Ngasisu mahausago sana leibak story collection na mayamgidamakta nungairaba wari ama puduna laksare. Wari asigi mamingna Nupa Munabi Thoibi Amadi Sananu. Wari asibu thabirakpina Echanbi Mangang. Hausik mayamgi maphamda wari asi khudol tamseraklagi mayam punna taminarasi. Matam amada laikai amada Thoibi kaubi amaga Sananu kaubi nupi amaga leirami. Makhoi ani asi yumsu yamna lapnade. Thoibi gi thongal ani kalaga Sananu gi lei. Piklingaidagi hauna ani si adum khatne. Sanapot oirasu apamba hangbada japmanabagi phunaba ama aduga manaramdabagi mari yetnaba ama amana amabusu nungsinade khatnabasu yamna toy. Amana amagi phattaba wa hainabagi paw sandoraktuna taraga khatnaribani. Aduga haujiki kanna thoklibi irang hairagana phamjaba nupa munabaini. Makhoi na pamjaba nupa asi mane. Moigi thangnaba leikaidagini mamingna punshiba kawi. Punshiba masak matau yamna phazei mi wang chawi nupa amagi chap chaba phiba murtini. Punshiba kuchu ngaude kulei kuchuni adubu rasi yamna lei. Magi rashi asidani leikai minasu sonaribashi. Kari moigi thambogi macha atombado kai haige mai mamingdubo. Punshiba haibani ine. Ado masak phazei he. Rashi na marol ama leiriba. Mi wang chawradana mapa yang mali ne ado. Phazabani ine mi mama mapa loina phazei dudi. Maji ani do loina phazei. Kuchu ga ngorok ngauradana. Ado nupa dudi ngaude ne. Ine nupa haisidi kuchu leishilap tawraga rasi leibani henbane. Chummi ado aidi kuchu muba se pamde. Sana hagi macha mocha dudi ish Washo hek mai mahagi kuchu do kwa ka amha oiramni. Numidang daga niya thengnaradi aisi wan tharaga sidau mali. Ine sini hek ngang thorak pasima. Asi hairaga mauna haduno e. Thoibi ga Sananu ga masagi thongal da leplaga launari. Thoibi na Sananu da laushilaga. Hey, nupa pabi. Nupa phangdrabani na migi nupa munaba koita tane kaigino. Is migi nupa kaina. Nupa du nang koina bra ha. Namai du kai dro. Koina da nupa da koina haijili do. Hoi kai do sinang lo ai ro ha. Ikai khangdabi. Nupa phangdabi. Namai du da kupak sina thani. Ai bo ikai khangdabi nupa phangdabi kaina. Nupa phangdri sinang la ira ha. Nupa phangdabai na dro. Koi su koina da nupa du koina hairi do. Ngangnari do. Thongal ani kalagani ado tanaba launabada adoki matik haure khonjeldo sanariba wari duna marol ama ahal lamal na tarabadi moi oini ikaiba ama yauramlani yaubasu yauribani kidang sathiba ahal lamana lambidagi taba oiradi nabani na sanariba wari do karino haina animak thasinba yabagi phibamni thingbinabasu leite animak awa ana taba anangba imong amata natte Mapa ani magpula punna mapam amada thabak suba chatki. Mama ani duri nupi laini. Adugamba mama na pokpada soptaba macha ngaktani. Sir phala puthokduna olabadi macha ani sina phawba henba yabagi phibamni. Laikai mina sukai hairuni matungda ngangnaba nattana. Laikai gi ahal nupi kharanadi Thoibi gi mama amadi Sananu gi mama ani da hairabani. Adubu tagadaba ani sina tabide. Hairiba wado kanafam leite wa manglaga toi. Laikai gi hotel laiba adudagi Thoibi gi mama tonu sulei Sananu gi mama sanahanbi sulei mabani nattaba atopa laikai gi mi khara sulei. Lairiba sing adugi marakta kitang ahal oirap tauba amana hairi. Hai tonoa nachanupi Thoibi du lam khara helin he machin su ontho na yaukre. Nahan Sananu bamani khatnabada Aigi isu na khamdoklubra haibo. Aigi isu do mabani changdana ihamna purai. Isu do yum yauraga yamna kapiko. Wado sanahanbi adum tai. Wari do machanupi yauri. Adubo wa kaimta ngangdi. Tonuna ahalla do da onchinduna khummi. Hoi mabo ichanupi do piklingai dagisu mangaw khra thirakpani. Tonu gi paukhum da pen traba male ahal nupi do. Tonu do onchinduna hairi.
Najado khara phajiluni he. Aigi isu oibagi phabani. Ataiga oiramadine leikai wathok oiba yaribani. Magi wadu loibaga hotel du leiramba khara naha oiba nupi ama ahal nupi du onchenduna hairi. Kayam thina phuram lage haisibo moi ani naro. Hoi hoi bema. Moi ani khamdok lure ye aduga moi ani na oine issue do phubira aba. Issue do ihamna kapi. Makok do shunya masam phoirakpagi chi ena numit to mahawgati. Mamai do shu khujin baram sang na tai. Issue gi ngoro ngawba mai du da. Aduk thina kholambado kaya di yengba nungai tre aiso. Aduga manangan do shu kayam kannabu tharakpano. Khubak maram do shuk hek pak na tai. Aisu issue ni yengba nungai tre. Aigi issue shi mi su kaya ngamjadabani. Ahalla do ki wadu daraga nahanu piye do namuk hairi. Aduk thina phubadi phatte dana moiso khatnaba khamlu bagi bo. Inya ine gi issue do ai khoi su khangine yamna tapan. Wa ngang basu yam nuksibani ne mado. Aduni bima madine mina wa ma haibada yaroi ngamlo haibase haiba haitabani. Hoi hoi haidana adum chatpani. Adudane aina wari bashiso. Kaimda tawrida ine. Faradi mayamna loina yaba ngaktani. Karatin khetlai khetba. Mathong huktaba misingse. Asigumba asini. Leikaina amuk tangdi haiduna ngainari basi. Ine haujikti issue do khara pharabro. Phare phare. Adubu adu ibema. Mamai ki doctor de adum lairi. Ine shi adu ta ubada wakhal si hekta nungaitaba. Ahalla dugi waduda tonu na thok onchilaga khon khara wangkhana khommi. Maraina kokchakrani imabo. Aigi ichadi yamna kerasu khujin khuyadi khaktabani. Imabo ki suna khambado. Magi aningba ama kaihelamani. Aduna saurakpani. Madi saudringaidi ngangnaba yani. Sauradi yadabani. Warabino imabo. Imabo ki isudo matung manaudi khara phajinbiyu. Ahaya pasadana migi mathauda makhut hingjilhanbiganu. Magi waduda ahal nupidu saura mali. Tonu do onchenduna hairi. Tonuwa aduda aigi shugi mara leiti. Khanaba khambagi phurai hairaga. Nacha nupido phajin kadra hairaga. Mathong huktaba nacha nupiduna kankhalaga. Aigi isudana ngangba sadana. Aigi icha mathong huktaba hairi kaino imabo. Hoi, mi khatnaraga phurubado. Aigi icha soiri phari. Aduga mathau ilai leitana imabo ki isuna mathau saruiduna kari. Hai tonuwa mathau sarubagi wana tinya. Aigi mangda mi khatnarabadi khamdokpa haibasi masana tabani ne. Ngai kho imabo na ngasai de engonda khaktang wasilaga ngangbirise karigino nati imabo ki isudubu aigi icha khaktana phubro natraga imabo ki se engonda kai nungai taba lebagino. Handaki wadudi ahal nupi duna khumba nangdringai hekloibaga sana hanbina tap okre. E nangi dudi aigi icha su phuba yawi ai su ngango haibani ne. Ai adumaina de haikide. E adu natradi kari ha kari noba nang nangangliba mawongdudi natti ai su hotel sida leiridi adu oiradi imabokta ai su ngango haibagi kakthin natro nang na tawrido ha nang di nabokta phattabani na adumaina dum khangani nangdi aina puk phattabagi natte ne she nangi wahai khonda adu da haibani ne kariya aina puk phattaba haide imabokna ingonda nang tonu haidana onchilaka nganglido nangdi imabo aigi ichasu soiba yawi yare tokpiro haiba wahai amata su hayudana aingonda nganglaga nangna tumin taba natro asidi yadre asina kamaina miti na baya dawrige imabok na nganglido nangonda khaktaro aigi so soiba lerini aingonda su nganglibani ne nangna nabukto manungda tin changbagi afaba amatta khanba ngamdaba nangna hairisi ngasaidagi tumin leiba nang chumge aduga ichage asoiba hairiba aingonda aranba tahangi siro kari aibu miti na bayaro kaina o nangna ngasaidagi ngangliba mayamdo nachage asoiba hairini ne ha hairi ne ba hairi dudi aigi ichage su asoiba lei haidana aina haiba natro nangdi wahai amata haibro karam kanda haikibano aina kadomde chatlubano tabuda zahaudeni mabani na makhatana marai sum yetnabada uraga hotel phambi nupi duna jaibai kaibai hairi hai to noa sanahanbiya noigi tan sida leirese yam thuna puraga chakro nacha nupi sak phajabi singdo hawgatlamlani
Nabani Phunagera, Hanagera, Aswai the Tobiro, Aiki Hotel Sidari Tobirano, come to Ubami Mukjani, Laula, Jello, the Jan Iramani. Hotel Pambino Peter Giwado, Anima Kumnimba Pawi, Adobo, Makata and Hydrodre. Tan to pull up Lauraga, Hotel the Gitori. Yum Jetpakilambi Adu Sumane, Sorok Amagi Matai Mataida, Animak Jetli. Jetpa Adu Pauba, Amani Hengat Kibayade, Amanamuk Hengatni, Tauriba Kumhaido, Pura Angakpani. Karakaran taba anganga mauradi, mabupai do na nokini. Adubo, adumaina taurubada, anganga do gimaray bakari oinik kang lamali. Isonesu, tauriba pibamdo, mi amata udre. Dono do magi tongal hana yauri. Majinga do pairaga, mamay do pet lauraga, tongal da jankri. Mani hek janki baga, sanahan biso, makong do taptari. Aduga tono na janki ba may kayda yeng do na hayri. Tauri sari siyenguni. Ming mang na tono kaina. Sak na tong sang mali. Asi hayraga maso, mayum lom da jankri. Mayum yaurakpada, machanupido, mamit mamay tado na layrami. Mama na shuktok laga janglakpada ubada hayri. Kari no magsuktok laga laisina, kari magtawrage. Nang na haujikta namit na may tabada ngairi na. Ibe man ang ngama, kari giso inohang bani. Ay ngondo on silaga, ngang sila uhay banatiye. Sanahan bichang sindo na, manggol da pamtay. Mana layrakpatan aduna, magi na kanda thammi. Magi mataw do uraga, machanupi sananu na, amuk hanji na hanglai. Kaidawrage wani imanang ba? Mahapattabi layambi mo og naruri ibe ma. Nang si kamay ngang nani idea. Kaino, ay ngonda mo on sila isina. Asi hayraga, mamay atwat pa ado, piyama na taytoi. Mama na maglauri. Ado da mugtay sila bra. Nawa ko'y badi hayram na ni. Aduga nang nahujik pawatan bagi laynahandri. Sananu do, tasin na tabi, mama na purak patando, jana ba kan na hotnay. Tauri ba tabak do taong na, mama da hanglai. Kay daw ragi ma, ngasi nang nadugyam na sauri daw, kana kay hayra ino. Sawali siya, nang na ni, nang na, ho nang na. Ay na kay daw ragi, kay daw ra hayba no nang ngasi. Hotel da niya, asigi tonu haybra kayo, asiga katnagi tauro ra bani. Oh, Miga Kanaraga, ain't gonna die naba. Hey, Aina Miga Kanarido, Nangi Maram Gini Bema. Aina Kaidorage, Asigi Mama Macha Sinagi Maramda, Pata Basandok Pada Wajarabani. Mina Patana Nanglak Paginati. Nangi Asoibado, Mina Hairakpa, Kangidana. Aina Kari Sore Gima. Masigi Mahapatabi Mama Macha Sina Inchilaga, Imanang na Lauri Banina. Hai, Inchin Balaw Banati. Mina Haidori Bawasi. Hana Muktamunatako. Karino, wado hayro da na dudia. Ngasisya, hotel da, imawag sa kina. Magi masuda. Nangga sige lai hori, sige macha, sige na chang da na puri ye. Adu da su e na pautam lakpa. Adu ga imawag na, mana machin kumba duda. Mangondo on sila ka wado, adong ngang ba. Adu ga mana, mangonda da ngangi asini da na. Kaino haisya, nang sumasu, tuba yauri ni. Mangonda da ngang gano, ay ngonda su ngango sini da na. Mana machin kanjabagi mangon ngang badi kaino. Mawalaw de. Adubo noibu, migi masudo, kari bugi puro na haibanida. As, mataw na tana mataw sabay ni. Kayam ka na puro dana, taning deyo. Imabog na di karesa tina sui. Mamay daga dagyam tayo hay niya. Is, ima, adugi hanubi dugi pao kutam kang narabang agtani. Hoy, ay sus tawning bagi masam kara poyruri. Aduga, Mananggan daga kupang na tharuri. Sauning man banina, mamay do da kupang na thagi tawri ngay da. Manay gi kuto pakri ni. Adu ka edi, migi kupag adom jari. Adu da sauning ba. Adu, matung manaw daw gado. Pati ko, kanaba kamdok pagi, mi pubahong na di ja Thoibi. As, mawalaw de, mo'y mataw late hay bro. Haujik sa hotel da, wari nungay ram kini. Noy ani naga kanaruri. Adu may na hay gano ko, nanga may biyema. Sananu do, makol kitang kalap na hayri. Ho, lekay si, mataw late ba miyam na lay ba ni ima? Mo'y giwata ba na de, mawa sulaw de ina. Asi hayraga, tando po sila ka imong jankri. Sanahan bi matasa na solhawi. Asi ba ibo kamay ngang na niya? Asi hayraga, sor mapi asang ba masang no hondoi. Som da sutono, mayum da kuku kam laga janglai. Sakum changlai, machanupi na chak thong doi gi tawrami. Imalak bayam phari,
ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯅꯪ ꯊꯣꯡꯍꯧꯔꯣ ꯊꯦꯡꯃꯟꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯒꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯤꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯐꯨꯔꯨꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯀꯅꯥꯏ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛ ꯁꯈꯤꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯅ ꯐꯨꯔꯨꯏ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯨꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯆꯠꯂꯣꯍꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊꯧꯗꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯊꯧ ꯁꯥꯕꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯔꯗꯤ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯃꯤꯅ ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯃꯣꯏ ꯀꯩ ꯃꯊꯧ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯨꯗꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯗꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏꯗꯧꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯗꯕꯅꯤ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯄꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯨꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯐꯨꯔꯨꯗꯣꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯋꯥ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗꯣ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯎꯅꯦ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯔꯝꯗꯧꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯏꯃꯥꯕꯣꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯀ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯗꯅ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯥꯡꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯅ ꯈꯜꯂꯤꯅꯤꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯩ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯉꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩꯁꯤꯅꯤꯗꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯩ ꯍꯧꯅꯕꯤꯅꯤ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯗ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯖꯔꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯤꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯒ ꯄꯪꯈꯠꯇ ꯈꯠꯅꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯂꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯠꯅꯅꯤꯡꯗꯅ ꯈꯠꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯃꯤꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯩ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣ ꯃꯊꯪꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯁꯨ ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦꯌꯨ ꯅꯄꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯒꯤ ꯐꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯐꯨꯕꯤꯕꯗ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯕꯥꯠꯂꯝꯂꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯁꯨꯒꯠꯂꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯕꯥꯅꯤꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯪꯗꯧꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦꯅꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯠꯅꯔꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯣ ꯈꯠꯅꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯆꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯕꯩꯅꯦ ꯅꯣꯏꯁꯤꯅꯕ ꯑꯆꯣꯞ ꯑꯔꯦꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯧꯗꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯉꯥꯡꯖꯔꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯉꯥꯡꯖꯔꯔꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯁꯨꯒꯠꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯛꯀꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯁꯨꯝ ꯀꯟꯈꯠꯇꯅ ꯂꯩꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤꯅꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗꯅꯦ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯁꯤꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯈꯠꯅꯩ ꯂꯥꯎꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯩ ꯅꯍꯥꯟꯁꯨ ꯇꯥꯗ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯥꯎꯅꯩꯌꯦ ꯏꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯑꯆꯣꯞ ꯑꯔꯦꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯩꯃ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯥꯎꯅꯕꯗꯨꯔꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯇ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯅꯝꯃ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯍꯧꯋꯤ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯏ ꯂꯥꯎꯅꯕꯗꯨ ꯇꯥꯗ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯁ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯐꯨꯎꯗꯅ ꯁꯤꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯃꯣꯠꯄꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯣꯞꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗꯦꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯁ ꯍꯩꯅꯗꯦꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨꯕꯣ ꯏꯁ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯦꯜꯂꯗꯤ ꯏꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯎꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯈꯠꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯏꯁ ꯍꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ
ꯀꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯣ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯥꯔꯇꯤꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯩꯖꯤꯟꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯝꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯣꯏꯗꯠꯅꯔꯛꯄꯅꯤꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦꯅꯦꯁꯦ ꯀꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯨꯟꯅꯕꯒꯤ ꯐꯨꯅꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯩꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯗ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯃꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯦ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯃꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯂꯣꯝꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯁꯥꯒꯠꯂꯕ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯝꯃꯦꯌꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯖꯠꯀ ꯂꯣꯏꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯃꯁꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯟꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗ ꯍꯨꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯠꯆꯩꯍꯦ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯅ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯍꯣ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯍꯩꯃꯥ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣ ꯉꯥꯡꯉꯨꯅꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯣ ꯃꯤꯋꯥ ꯀꯧꯏ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯩ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯆꯣꯞꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯆꯥꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒꯗꯁꯨ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯏꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ ꯅꯣꯏꯁꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯗ ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦꯀꯣ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯐꯝꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯇꯟꯗꯨ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯍꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯍꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯆꯧꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯟꯗꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯐꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯇꯟꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯣꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯣꯝꯂꯤꯕ ꯇꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯍꯧꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯌꯣꯛꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯂꯩ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤन ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯤ ꯃꯆꯤन ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯇꯨꯁꯣꯟ ꯃꯥꯟꯁꯣꯟꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯊꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯆꯥꯎ ꯑꯔꯝ ꯀꯥꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯨꯗꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯐꯖꯩ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡ ꯐꯤꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯏꯖꯨ ꯇꯥꯏ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠ ꯃꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯏꯁꯧ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯞꯊꯗꯨꯅ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯤꯗꯦꯅꯦ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯂꯕ ꯂꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯂꯥꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯗꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯦ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯍꯪꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯅꯨ ꯑꯣꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯍꯣꯏꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯈꯠꯅꯩ ꯈꯠꯅꯅꯤꯡ ꯈꯠꯅꯖꯁꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤꯅ ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯕꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯂꯣ ꯈꯠꯅꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯈꯠꯅꯕ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯆꯪꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯍꯣ ꯐꯥꯖꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯣꯏ ꯃꯤꯅ ꯑꯩ ꯐꯥꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯉ ꯂꯩꯗꯣꯏꯕ ꯍꯥ ꯄꯛꯇꯦꯍꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯤꯅꯦꯅ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯤꯅ ꯅꯪ ꯐꯥꯕꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯁꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯅꯦ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯨꯅꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯤꯅꯗꯨ ꯄꯥꯝꯂꯒꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯜꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯁ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯦ
ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯎꯔꯦ ꯑꯁ ꯈꯣꯟꯊꯤ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯂꯤ ꯀꯩ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯔꯦꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯕꯗ ꯆꯪꯍꯧꯔꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯛꯏ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯐꯤ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯟꯇꯛꯅ ꯊꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯁꯑꯣꯝ ꯑꯣꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯀꯗꯣꯝꯗꯩꯅꯣ ꯁꯅꯥꯅꯨꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯨꯑꯣ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯣꯏꯅꯣꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯍꯩꯅꯗꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯎꯅꯔꯨꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯒꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯁꯨꯛꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯎꯅꯔꯨꯕꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯂꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯂꯧꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯄꯥꯗ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯨ ꯂꯤꯟꯅꯦ ꯁꯅꯥꯅꯨꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯅꯨꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤ ꯗꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯈꯨꯑꯣ ꯗꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕꯅꯣ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯥꯔꯇꯤꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯖ꯭ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯝꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯅꯥꯟꯊꯩ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯣꯔꯒ ꯐꯨꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯆꯤꯡꯊꯩ ꯁꯅꯥꯅꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯐꯠ ꯀꯟꯊꯣꯛꯏ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯎꯊꯈꯤ ꯑꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅ ꯉꯝꯃꯤꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯗꯥꯏꯅ ꯁꯥꯗꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ナンꯊꯩ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯥꯡꯕꯒ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯥꯔꯛꯂꯒ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯝꯂꯒ ꯐꯣꯏꯈꯤ ꯑꯃꯗꯨ ꯁꯝꯗ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯐꯣꯏ ꯈꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯅꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯤꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯅꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯔ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯔꯦ ꯆꯦꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯇꯧꯕꯁꯨ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ ꯅꯍꯥꯟꯇꯅꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯅ ꯈꯣꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯗꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯦ ꯅꯪ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯤꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯤꯡꯂꯒꯦ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯪꯊꯥꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯐꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔꯗꯨ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯣꯅꯨꯒ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯅꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯉꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ
Thoibi Sananubu masam paiduna kanna chingbada mangonda pulap haithari. Laibakna thirisu Thoibi pukri mapanda lepa oibana ani du pulap pukri lomda sethakri. Takrin he! La iba mayam madudagi ahalamana hairakpani. Moy mayam changdana ani du singkhatli. Ngay hakti koy langlangi. Magi thokpa pangang dangang nay. Karino, haujik mo noy bo ngang machado na pangkatakat na risibo. Kangzadre da koy di. Karino, ay koy oy ni ikay ba pawre. Ani du di wangang di. Ani do mama na mayum da pushin kri. Tawbagi di mama ani du sumachukpay na ribani. Adubo wadi ngang na di. Laikay di wari nungay di. Tawdok adudagi hena nungsinadaba su henjin kri. Lembigi pausi loy na tari. Adu tabada ani du di sauning pa na loy ri. Numidang wairam matamni. Lembido sanabon paiduna ising sokpa mapachogi machanupi mana kharahan ba amaga ising sokpa thori. Adumna sum chatlambadagi kadomdai no khangde. Thoibi praprabla aga lembido onchinduna hai. Hai lembi hai bi phaubi. Nupa amta leitrabro nang. Kai tawrage iche Thoibi. Kaino kai tawrage de. Ha. Nang nupa da irang tawba yam pamra. Lembido makokta khalli. Shiri phajjana cha abajani dana. Mana adumna leiringai waga ngangba nangde. Sananudu thaurakpa cycle amadagi phanchong thari. Oh, nangdi shida leiramidana. Ai nanga wari masagi na laini. Lembida onchinduna hairakpani. Kari tawrage? Ichi ani na laisiba. Kana kai tawre hairino. Maramdi lembi so hairap khanglibani. Adubo matang asida khangsinadaba saba tabani. Thoibi na phat onchilaga hairi. Angang ni ingam hingamadana. Aina kai tawrage che Thoibi. Wado gyan tana ngangde. Kaino? Mari makhong samnadaba ngapta. Moina sanariba warido. Lembiga lakminaba angang adudi tingak yenglagale. Sananuna amuk phat onchilaga khummi. Nangna migi nupada irang tawshili natro. Thoibi Sananudo onchinduna hairi. Oi, wangang bada hena gumsi. Aigi hen khide. Moigi matawaduda lembido ani dudo onchilaga hairi. Je animak lembi aise batam pumnamakta lembani. Noigumba migidi lemdaba suhai. Itap tapna lembi na hairakpani. Magi waduda animak ting lawi. Thoibi hana tapla aga khummi. Kay haiba hujikido. Lembi karimta khumde. Sananuna amuk hairi. Angang na ngasi nang. Lembi na amukso itap tapna hairi. Khatna jainaba se. Aidi kaya pamjade. Khatnaba hauba oiradi aigi nakta sulakpino. Ima na ngairamani. Ichi animak ai chacharage. Aigi lambi thadokpiro. Lembi. Nang yam phawganu aikhoi se nathak thongbana chengaktani. Lembi kaidoramino nakaldagi hairakpa khonjelni punchibani hairaklibodo ani dudi punchiba ubada mathum marang hawi. Lembi mamai lukthakri ngasi mami ga onchinaduna marai khari yetnari mahak soire haiba khanglabani. Karigumba punchibana mama oiramlabadi ima ai lale haiduna Lembi soidana haijaramgani. Punchibada noktuna yenglaga Sananuna hairi. Da punchiba kai jatluino. Punchiba mamitto lembida adom yenglaga hairi. Aira imana ngasi mamo pushilo hai. Aduna lembi lo wala ini. Wahai du da lembido phat punchibada yengkhatli. Ani dusto noklambaga du phat hanjin kre. Aduga phat yengne. Moina adom tawrine. Punchibana lembigi sanawundu tapmun kre. Aduga nakanda lebliba angang aduda piraga hairi. Bema, sinang pusilaga changkro. Aduga babadane. Cheton lembido idai punchina pu. Halake. Aduga babadane. Cheton lembido idai punchibana pu krayuko. Wadu tabada anido pakhatli. Sananudi kapli hairi. Iharing asi jatpa. Kahino. Wadu tadi punchiba. Lembi ki makhudu pairaga cycle manakta pushilli. Madaududa anido di pakhatkre. Thoibi kapli hairi. Iharing kahino aidupo. Kaidunu chatuido. Ekoyumdani. Punchiba na hairambani. Cycle manak yauduna. Punchiba. Cycle thawgadabagi sem sakri. Lembi haujik phawga tomdri. Lembi, tungu chalasi. Anido pakhatkre. Yaroi haiduna. Kapli tawraga. Thoibi na cycle maningda. Aduga Sananuna. Cycle mamangda pairaga lay. Lembi di moigi matawdu yengli. Masado hainadabana suloiri. Lembi, nang bukaro haibani. Thingani. Lembi, kagano ko Lembi, nang kagano ko. Lembi, nang kararoi hairo. Punchibana saurap tawga khonda hairi. Adudagi lembi du cycle da kakhatli. Adu ubada ani dudi hena pakhatkre.
ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯊꯧꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯛ, ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯅ ꯊꯧꯒꯗꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯈꯣꯟꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ? ꯃꯤꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯐꯅꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯃꯦ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯤꯇ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯆꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯆꯦ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯜꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯝꯇ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯈꯤ꯫ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯨꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥꯜꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯠꯅꯕ ꯐꯨꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯌꯥꯎꯅꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈꯤ꯫